Итоги Хенен, эфирге сахасыра информационной бери күні түміктүр тахартын көрегот, студияға Татьяна Филиппова Лалибин. Маңнай сүрін сануынтан білсін. Илдар Ханайсы Николаев Федерация Сибетин Берседателі Валентина Матвиенкалын көрсен. Республика социальной экономической сайдытын тула кепсетті. Ханала Сулугар Покровская көрдем хайысқанан күхінгі сол 3 тоннаға дере уюқтақ мысыныларға арылынна. Андрей Тарасенко салаячылах брабытылыства делегацията Анабыр национальной долга нәбәнке лугар үләләді. Сахасыргер Урвига сутулу әлбәті Сибинне керебінен ылжы көрдіруйте Ачабат жаңтан қайда қарсына бұд. Бүгінгеттен кейіні республикеті ден аттақ теттік кейінелерге иккес республикеті әғі бестібәл сағланна. Республика Бахалгайсы Николаев Федерация Сибетин Берседателі Валентина Матвиенкалын көрісті. Кенелер Республика социальной экономической сайдытын вопросторын тула кепсеттілер. Илдархан Бихигей Валентина Ивановнаға Республика бұстапқатын көрдірді бүт, кені саха сірігер өрі істіңнік сыңғаннағар Бихигі проектар бұтын күрік өйір денетті. Санаттаққа дойды тәбір сүрегар саха сірін күннерін етінен регион делегацията Федерация Сибетігер Республика стихилерін білігінерді. Оттон Федерация Сибетігері үз күннәқ Сахасырын делегациятын үлеті бүгін түміктенне. Манна Уопсая сүйіз 5 миллиард кәріңе үптәқ бұрайықтары Сокон барылын жүлестілер. Түміктүр пленарнай мұньяққа Илдар Ханайсы Николаев, онна ил түмен спикер Алексей Еремеев 2 күннәқ кең ұңырылақ мұньяққа Федерация сенатордаргар, комитет салаячыларгар, тустақ министерстивелерге Сахасырын тыйыз условиятығыр олығыран бары бапроғы көтіқтілер. Білігін бігігі дойды федерацияға Сибетін күтті қол бұғыбыт. Онына бір дәләғім Алексей Семенов үләлір. Алексей Дұрабо, пленарный мұнияқ қайда қаста тұғы бағардылар. Әйе қатылы беребін. Татьяна Дұрабо, бұ ағаяқ мүнітен анара түгер федерация Сибетігер пленарный мұнияқ түміктенне бұ манна Илдар Хан бастығы уачарат регионағы балабай бұрдуксия көрдөрүйтүн бюджетке нолоктан кири үптахымын оны сәрге промышленне эйгеға үләқамытын оғы төрәхінін оны датын қайысқалар барыларын саасаханы сейлі бұғарды. Манны сәрге тұн сүрін декалатқа Илдар Хан транспорт солығар болғым тұтын ұрда ол күлдің республикаға толыр күйінен үләні ұйтарға әне әтті оны сағы оны сыларға ұйтылыбыт тұтулар біліңі үддәбілге қанан дәппетті әбәттер әнегінен экономикаға қарғыстары көрсі бітген білетті. Оны сәрге манна сығыран дойды президентіне 2-тенші 30 сылға дері Россия территориятын елін өттігер транспортнай ұзел төгірік сыл үләлі әқтағын оны сәрге 5 регионағы солылар, мосталар, аэропорттар, темір солылар бары керелер. Өскөттін әсаға сәрін үгі солықтағы өркі хүппіт, өлінер хүт оратар моста тұтутығар тоқтур болды қаманна үз күн ұстата ил түмен депутаттыра, республика салыттата комитеттерге бәбескаға бастығы уачарат тұрарсанлар, қаз күн айым анна жүлләхінлер, хүрдәғ ұлақан кәпсетейлер болан асылар, манна федерация себеті қаятырды өйеғым денетті, оны мұняқ әмегер спикер Валентина Матвиенко бұ өттігер моста тұтутын бұлан федеральны қағынаға кетінші хүбе 5 сылғы бұланымып болуына маны иннегер сығарыттан берерге бігі қаян дағыны үлелі хеқпіт, көмелі хеқпіт ден үйді. Бұ тұғынан Илдар Хан Айсен Николаев интервью түгер істеққа. Что касается транспортной инфраструктуры, я очень доволен, что главный наш проект, мост через Лену, он получил полную всеобъемлющую поддержку и в проекте постановления, и в рассмотрении на комитетах. И сегодня на уже пленарном заседании Валентина Ивановна Матвиенко сказала, что этот проект нужен не только Якутии, он нужен Дальнему Востоку, нужен всей стране. И несмотря на все сложности, несмотря на то, что он будет строиться в самых суровых условиях, которые ну, на нашей планете есть, и где живет человек, так, где также очень серьезные у нас вопросы по стоимости. К сожалению, она не может быть здесь низкой в таких экстремальных условиях. Несмотря на все эти проблемы, и связанные с общим экономическим положением в мире, в стране, этот мост обязательно должен быть построен. И мы уверены, что постановление Совета Федерации поможет нам в решении этого вопроса.
Манысерге кыңы соларден өйдөбілі федеральны соқуынға келдерін үбіләйіні тұрысуқ тақпыт, онды сетек тақпыт ден ұйдылар. Онытын әме мұняқ әмегер федерация сөбетін спикері Валентина Матвиенко сақа серегер вертолетнай парка саңырдылық тағын оны брейка қаянды келдерін ден бәйтінен тұрысты. Онытын әселей кыл мұғын қостағыны соқуыннан сербайгар сығыры, артикал ұстарыгар көхесілдер медицина өңөтін пилотнай брейк бүйтінен келдерін баран өсі әбейтін атын субъекторға бұ практиканы тарғатық бүтден етінеріне кәпсәтілі етінерділер. Оныттын бір сақасыргер бір мөлуен нәйленне ақсаны бір мөлуен боларын аңаддас бейгер әкәт әспәт әбеппіт ол күрдік мұняқ әмегер Валентина Мативиенка мөлуен ақсанына қоғытыр әтіғына қаянтыр дағыны мияқа әтәрің мен қаян дағыны кеніне әғірділік тұстақ бүтден әтті. Татьяна? Алексей, тенерингин махтанабыт. Санатабын Москваттан бұхасибәске бирделәғым Алексей Семенов холбаны сұрытта. Анта бігеге сонуну салғыбыт. Ханалас Лугар Покровская көрдем қайысқанан күхінгі соларылынна. Бұ тухайынан 100 тоннаға дере ойықтақ масналар сылжалдара көңілленне. Ағыс сылай 4 километр ұхыннақ мұз солы 2-тіхінші онағы сылтан 200 жөппенне хелеге жарыптыныр. Білетәне тәқі бұл ұсқа бастықы арылыбыт күхінгі сол болар. Мантан салғы атын сердерінен сыры олықтыну. Бері өмітігер бұйыл 5 пері права алыр, заявлене декларация бербіттірі. Бүйінгі күнінен көрдіқ бұтына бұл Покровская 200 жөппен пері права бүгін алынна. Ондықта көңілі 3 тонна, келін отын үрден еғі, таннаш бұт 10 ғылы дейіктәк. Ондықта барда күнтен жылтан тұтылып тақ. Білінгі кәменен онынан мұз бұт 4-5 ең сантиметр болар минималіне. Атын пері правалар бейіқа сөбе 5-2 жылы ағылық тақтыр. Бұйыл қайдары кетік көмімет ұғым болын қойтаты бұт. Деді 10 чейін көрдік. Атын Покровскайға ағылық тақ, бастығы жәпәуінден масаллах, качекат ағылық тақ, китары, чекалап, онына тойынары бұлғыних тат. Андрей Тарасенко салай ачылақ бірабытылыстыба делегацията анабыр национальный долган әбенкі ұлығығар үлілеті. Улу социальный экономический сайдытын торумнур сүбе мұняққа ұғық қотысытар орайон көрсер күхалғатын ұрыттылар, енеке кәскілләғы сұрыптары торумнатылар. Салғы анабырттан сюжеті көрін. Қоту дөйдік қалғалары әлбәқтер. Бастатын сәсіәрінің қайысқалақ тұтулары үрін қаяға сасқылаққа саңы оға ұғыянларын. Улыстағы гимназия онынығар айти паркалақ комплексы. Специалистарға жиелері тұту бастықы өчірат атарылынна. Маны серге білеппіт сыныта олық тоқтору салынларар. Ордық әбіременне жақталар жүкускайға оғылыны бараларығар, аянларын білетігер болғымтыны тұхайары сөптеғынан ақтылар. Онынтон біреме біхе бұланна тұйға ашты өтінеме табанның етігінің жарықтанар болымыз біхеға бұ тұйға ашты өтінеме болғымты ұрылар. Оны тағынан бұ біхе бәбет олықтақ производствоны өргітен күйірден үлелерге демет бұ үйт алықтар оңыр Оның етеліне бігі мұп Андросова ден тәрілтәбіт субсидиял бұта. Бұйыл оны бұ әйелгеттен етеліне үлетін ғытаммыт бігі әйел бұ Андрей Владимирович Тарасенко өйі бүлінен үйт оңырын тарихты ақпыт ден орудық берділер. Андрей Владимирович ұғыяндырға сылжан ұлақан масыны бәліқтерін қырашанның да үйтәкшілер да өре серге көрістілер. Салғы үрін қаяға ұчасқой балығаға терапия біраз тейбетін. Анда бір аңымастыра нептебазы үлетін білістем. Сделай, и, соответственно, обучение. Мне важно, чтобы дистанционно дать возможность здесь техникум, институтам молодежь обучать. Чтобы они не вылетали, а здесь на месте учились. Для чего мы такие деньги потратили на протяжку волоса? Для того, чтобы молодежь могла учиться. Спокойно. Не обязательно ехать сегодня в Москву или Санкт-Петербург. Надо здесь получать образование и создавать вот такие кафедры, которые позволили бы ребятам здесь учиться. Онан ұғық құту ұлыс әсетігілерін, ұлысты бапростарын бессен көрсен, әннекі сайдыны тұмыз оңыстан жанырдақ күстәғі үлі әрейілер. Бұ барыта түрет олықтауы жан бәйтін өйінен, сүрағын бағатынан ұйғыдын оңыстырығар сытар. Анабырттан Гүннара Байгелдина, Трапим Слепсу.
салғы атынсон ынырга. Сақа сірігер тұмулабыд жонақсаны әбілі тұрар. Ордық себенне керебігер сұтылу үгіз. Бұ үйірі күрі оғығы оны жарға ғырлақтырға ордық күталлақтық жайыр. Жаңтан қайдақ қарыстаны қосебе. Лилия Уарыске сюжеттер көреуін. Аспыт неделені күттетіңне атаққан әленеға опсай тұмынның ұлжы көрдірі үйті бұйығын бұрығын үлден тұрар. Үксін осколог олары онына лаққан жон сұтылалар. Лабораторнай кәтән көрі данныйдырынан парагрип, риновирус итенне сивіне керейбін ақсаана бағай бұд. В целом по республике зарегистрировано более 20 тысяч случаев ОРВИ и гриппа. И наибольший темп роста наблюдается среди школьников 7-14 лет и среди подростков и взрослого населения. Привита против гриппа вот в доэпидемический период, ну, в сезон, когда мы готовились к этой эпидемии, практически 50% населения республики. Ыры арасадуллах болонсе. Сибинне кирибинен ылжыбыткеге 39 тёрдан градуска дери. Этин синин температура татахсар, төбөтө ылдар сүйөктөрө тардар болар. Ордук ырыханлык ситебегор гүйлик онна мөлтө иммунитеттах оголор онна састах жон ылжаллар. Онан бырастар туму өрөк үйрөн турар кемегерере болбакка, тен профилактикланары сүбәлиллер. Нәте воллагана вызовка энергольбех адрестен вот ОРВИ признаки келетурар. Грипп сезонын кемегер хаянда профилактиканы тоқтақыт, противовирусные средства иһе жақтақыт. Күн бүгін өрәхтерелтелергер ыры тарғанытын кәтерүле ыдыллар. Аспыт неделяға кин қората сколаларгар, онна би өрәхтә хентерелтелергер харантын билдерелді біде, білеген олар онлайн өрінелер. Улустырға ме ыры өре туран сороха сколалар кәтәқтен үлелелер. Ораты оннытын бағаяқ улустарга биохими дистанционной форматнан бара турар лады смешанной заданиеланнар олабыр оғалар эти дополнительных тәнжіктен олар оннытон хамай әлбәк биохаттон пока бу бихи данайдар бұтынан бу арвинан қабылдан оғалар улустар эти білу сунтар мен қаңылыс болар оннытон бу жүкускай корыққа. Тыйыстымнылах сахасерегер туму ангина уаннадатын тынар орган вирусны инфекциялара кеңнек тарғамыт ырыларынан билдәлләр. Онын эпидемия кемегер харыстаны сүрін мерелерін тутуасылдыр гытыгар ыңыраллар. Кин коракка карантины ухатар әбетер сабар туғынан бүкүтнерге муннях түмігінен биллияға. Лилия Варовская, Джулстан Иннокентьев, Григорий Хлопков, Джакускай. Бүлі қоратығар саңа балыға комплексін тұту түміктененірер. Тұтуға ұлсыбыт біргәді әбиеге бойға селігін сетерен тұттарар бұланнақ. Отын лицензия берілінеғіні комплекс аны сасқыттан толыру үләлеға. Улыстағы ұстар бөліқпет тұту қамытын білісті. Бүлі қоратығар бұй бүтуді опсы блокта ғонны хирургия әдделенияларда саңа балыға комплексін бастықы очарыта үліға кереға. Білігін әбиек бәлем кереті. Балыға опсы блокта ғонны сүрбе алта койкалақ әпрәселер әдделениялақ болуға. Манна анығы ирдебілгі әппеттер медицине тәрілі барыта кәлін тұрар. Рентген диагностическое отделение, КДЛ, клинико-диагностическая лаборатория Барболога, ну, а реанимационное отделение, это травматология, он хирургическое общее блоктере. А ну вспомогательное отделение, это стерилизационное, хамы-хамы считается это хирургией на стерилизации, то она нурит бега, он ухватит, он отделение, то она на Арахсан бега, варда, ур хирургии, хигар Барбола, бринул, то она отделение было, ролтахана нулана прачечное отделение дед. Он на плюс еще общеболничная кухня выпала. Икс комплекс тигарлана, икшинлана реабилитационное тигар, сосудистое отделение парболар, терапевтическое отделение, детское отделение, родильное отделение, он как-то диагностическое отделение, УЗИ, диагностическое, лохан комплекс тарбарлахта, плюс еще МРТ объединит отделение тем было. Бюлюга балыга комплексен бастакы очаратын туту, дорубия харыстабла, национальный проект бастакы сюхек звенотун, модернизация лахан программатынан ыдыллар. Балыга комплексен икис очаратын туту, эхил сағаланан икки түнче сүрбе түеп тулга үлага кирере бланнанар. Быйылгы юбилейдах сүйсыллах республика юбилея республика биха токту сүдде ачуй вот бу подарага болар дедим кулу бура керебин. Лично бияте Илдархан контролуга турар бу объекту тута анан биге бидүлөр республика алты тыгар унатта чолан Асен Сергеевичке вот улахан макталлах бут. Саңа балыға базатығар травматология кейінен арияр бұланнақтар. Бүлі балығатын травматолық хирургтара эндопротезированияға оннада атын әпрәселері оңырақтыра. Онуға ұлыс олықты оқтыра, үрдік технологиялақ медицинске көмәннен тұханаларығар жокускайға бара сатықтыра суаға, тұстақ көмі месетігер оңғылуға. Ону ағын бүліге әпрәселіне чуға сытар ұлыстар олықты оқтыра әме кәлектіра.
Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидение, да, Бюлю. Кинкоракка төрөбүт тыл суолтатын инники жылгатын уанна билиңи тургунтула агас кепсети болла. Төгүрүк остолга агайык аксаанына акнуроттар тылларын үйрөтөр институту чоңойдара ыңырылаак ылжыттар, педагогтар, специалисттер, устужоннор кытынылар. Кинилер келиңи кемиңе төрүт тыл жылгата уустук кердис кемиңе сылжырын билетиятилер. Уанна сайдар кыйган жүйлестилер. Ону серге көрсүйүүгө филологическая наука доктору Нина Иванова саха тыла хүрбе бирис уяга ден саңат аксыбыт монографиятын билгендирдилер. Кинеге төрөт культураны ия тылы чолкайдык саңарарга суруярга үйрөтөр уанна белемнир соруктак бечайтенде. Бу кинегени акпыт кехи колобора ити билиңи турупка кайдак тоо келбиппитин ону өйдөнсөп. Ити фактордор бары кайдак жайыннар бу кайда жайбыттарын олманнык өстөн олманна олтугунан суруллар. Хүрбе хал колобора бу хүрбе вирус үйө бастагы хүрбе халын баратын мониторинан 2-7, 2-14, 2-16 сылларга улахана массабай просоңорун баратын ити кайыскалары көрөн бу малына тиһиллен анализден сурулубута. Усалданга дообакка сылы түмүктүр агас турнир болла. Бехиники кытаачыттан хүрбе үхө оскола өрүнөчүтө хүрбе тогуха саастаак жон. Күрөктеги сыйлы сурууга дообаты кеңелге катаргаты сайыннары болор. Сүрүн болгомтону үйүнөр көлүнөгө урдулар. Бул күрөктегиттен бастың оголору дообакка Россия гроссмейстери Саха Сиринороттарын аксыз спортивный оюнуларын кыйлага Николай Гермогенов эрчия. Международный класс гроссмейстер, он дойду Россия, кастаток для призера, чемпиона. Но это было оголовка, бюгин отбор данныр, кинеры джалектир болуқтара. Но эхиге бу, эхил, шубы сулга, улахан оголовка спортигады болуқтах, он ото белемна сағалаты бит. Но душаға штатына единицияға ыламбыт, ол гермегені манна оголовка джалектир болуға. Улустарга саха асысыр төрүттемите сүйүс сылынан түмүктүр арас рәйхин болар. Бир оннук түгени саха театра Нюрбага дирейді. Оттон бүкіндерге Нюрба театрын айыр бөлөгө кейін улустарынан уана жокускай коракка гастроллур. Сехили келер материалга. Мен урут түйен көрөрөтүм бага ханам эте улахан хабыссаңан бага хабыссаңан театрга бу икки коллектив керен көсөк театрде. Ол бага ханам бу бүгүн толбулуттан үйөрөн толгөн турат. Нюрба театрын саңа жетигер. Бу курдук республикага да дойду дөрдүнөн кеңник билер аттак соллах эки кыржаас театр көрүстүлөр. Бу үйрүлөк түгөнгө саха театры уна Нюрба театры никитин бирге кыса ситимине улелер туунан эки көрүттө акса билен төхеристилер. Саңа театр сырдык жетигер гастрол аннарын аммаңнайгынан саха театры арыйда. Бу саха театры келен улахан спектакльдерин көрдүрөн жоңго хергага бәдім білі білейінлерін, бұға қадарын историятын, қадарын артыстырын білейінлерін бастықтын бұл қауыт жаңы деға жәп хаста, республика хаста олған театр болғытынан түрек түрен алғызың оран жа манна оңню бұл жоңмарға көрдіргі әлі біт. Бұлытын ұйынскай атынан Сақ академическай театра Нюрбаға 5 олған спектакілері көрдіруға. Ол күрдік ұлыс олықты оқтыры, төлкө түгін дархан Карол Лир, ревизор, харын, хампакеоқ күтілім күрдік атыр бұт олған тұрорулары, оны кырычанларға бейберкәнім әксін историяны бүкіндерге сәрге көрі барату бар условия барату бар үлелек кана деле анан боллагына бу Юрий Макаровка кини коллективи гар мен нахачыга спектакльдери туруран өссө билетерге деле кынаттанын үчө баай туура айынылара туруран бу земляктарга сака республикатын жондоругар бу хин гастроллар була хин бир көндүрөлдөрү болор олох нахачый булат. Булатын Уюнскай атынан Саха театрын айыр бөлөгө барталтуун 5 кии болон бу күндөргө Нюрбага олелир. Онтон Нюрба театрын айыр бөлөгө кийин улустарынан уна жукускай коракка республикалык токтургар туруруларын көрдөрө сылжар. Күннөй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениете, Нюрба. Таттылуу төрүттемите сүйүс суон Лука турнинтери бит хомусчуттар ансамблара Москва коракка саха хомугун жүрүпүтө 6-15 сылларынан өйдүбүннүк ыскамайканы турурдулар. Тыынчы 900 биен хетте сыллаакка аксыни 14 күнүгер Москвага саха искусствотун уанна литературатын күннергер Петр Чайковский атынан кенсердир саалага хүрбе хетте таатта ычата саха хомугун жүрүпүтө. Ытык жомбут бу белие түгеннерин үэтитер тухуттан тааттан эхелегин жахалтата уанна нурут айымнитын жээтекыт
тахан өйдөбүнүк белени турорда. Ыскамайкага бар QR-кодунан Лука турнин ологун айрылетин сырдатар фонда материалдарын көрүп көсөп. Бөбүгө кыжаас комиссияттар бут билген тил бетерендер Мария Степановнан дурус ва Лидия Ивановна Тихонова ордонолорлор бене хек битигер. Оноттон кинлер бу тегеде маннык таттырнын нигер наха астаналлар үрэллер осынан бу маннык беги утюе жамутун уйететен маннык ыскамайкалар бу тергене толорон осынан кехи канны баарар аян каман дехен олоро хеджере үшүгей болбатак тайжаны кытыры кепсетиреген онан маннык тирэхне бу маннык ыскамайкалары оңорон жаңы хергега эдериштаттар бүтүгер оңор бүттүрөн хажуй мин этине кайгыбын. Кинкоракка Грибановской агылара бүтүн дойдутагы научной и практической конференция сагланна. Николай Николаевич Грибановской саха сиригер библиография үлетин түрүттөбүтө. Кинекелегиттен бу көрүн сайдан барар республикага сыгыннаак материаллар хумуяллар итенде саха сире пондоны терелдер. Ону теңе Грибановской салыйытынан агыр саалла онна абонемент нүңү ан маңнайгытын агачылар кытта үлелер болалар. Кине өңөтүнөн билинге жери республика библиографията Россия регионнаргар эники көңө салды. Жукускайга сагаланмыт үс күннөк конференцияга саха сирин Россия таз дойду библиотекелери катталар. Николай Николаевич Грибановский, бо саха литература тында библиография тын сагалабыт кеге бүтүнөн билдер. Анын тагынан бо национальная библиотека директорунун лидерде кылгастыкымга болдур. Ол лидерден бо библиотека национальная библиотека кайда көлөлөттөгө, кайда кадилер бар болуп тактырын, үрөтө кайда кайсыкана барыктан барыдан тоочо көрүп бүке. Документ бар экен кайда халын турур. Аны бу билгенин кетинчи библиотека лахылы национальная библиотека ол Николай Николаевич үлөтүн туганан лидерден теханада. Анын солтата бу тарайын солтата улухан. Саха сиригер кылгас теттик кинелери устар режиссердар кийни республикада деген бестибелге муһунулар. Терехин быйыл икис төгүлүн ытылар. Бу эйгага саңа аттыры тахарар жоро терехин арылыытыгар Алексей Степанов сырытта. Бестибелганан республика расмунугуттан уапсая сүйүстөн такса картыгына кийди. Мантан отуп пьес теттик картыгынаны талан жон жүйлүгө таарыктары. Конкурска аттак суулак режиссердары теңе саңа сагалаачылар баргыттар кактаналлар. Беги отут без улени талам мут конкурс катардут. Кине да бар холбоан арас направлениен на котлахалар холбра. Игровой ден бар боло, документальный, анимационный, социальный видео, музыкальный видео ден бар боло. Во нас ебу ил эби тухтин келер дебют. Эти социальные сети мнерге бар формат рилс ден. Олан намекатта котлахи бар боло. Куруутун боларын курдук, саңа сакалы кийине тула интерес улахан. Буролуу сурда кийинени көрөрү жон тогоорого муунна. Кийине сүрүн уратыта теттик кийине. Кылгас бир эмегер айымнеис кохонун арыян көрөтчүгө тиредиэктек. Кийбит картыналары Алтайтан, Монголияттан сага сириттен сылжар кийине кетигер билдер жон сыгыналыктары. Бартын көрүлөр болади. Сценария, режиссерская улита кайда бар бита, кайда монтаж там бита, ток музыка оңолуута. Вот артистер кайда оңолура. Бу орта мында холбор комплексна көрүлөн деги сен ол бүтүн ыга. Фестивалдын осынан кийип персоналны түнөн сайдырга хүрдаган көмүлөк амалак болор. Маны серге фестиваль чечитинен арастагына агас кепсетийлер, жылыбый көрсүүлөр, идеяны кийин албастырыгар, кийинени туруру үлөтүгөр, сценарий суруютугар мастер-класстар болуктары. Фестиваль короткометражного кино открытым. Фестиваль саңаттары арыярга кийине тахымын үрдетерге төхүй күз болар. Бейлерин үлөлөрүн көрдөрө саганы биле опыты тастаха республика расмунуктарыттан талааннаак жолмостугу. Эдер жон бойгага ылсан үлөлөхөрө керекса билдер. Аңга калаатчыларга бу мандыктер эхен телгелдер ордукпу? Бастатан туран тоох аңга калаатчылар үлөлөрүн отан агалан көрдөрөн жаңга хергага терден жаны билин улан мотивация күдүк болор бакиндерге дальше сахалгы үлөлөрүн оорун таарылды хаң үлөлөрүн оорун таарылдыга бу курдук сага кийинете кийин кардыгыны эмнин де коңурор бестибек кытаачыларын үлөлөрү бүгүндерге жокускай куракка россия моя история мультимедийный паркытыга көчтөр түмүк бу осетте күнүгөр таксыйга кыйлактар карчынан нагыраданы серке сага бийлим үй билим ылыктыра Алексей Степанов, Семен Семенов, Саха Телебийнеті, Жокускай. Манан саха сирэ информационной бери сүрін тахарытын түміктүй бүт, салгы сәмсетыл берине көрөргүтөрүн ырабыт. Келер эфирге көрсө кадере.
Утюгин болун, он чонуктата Франция президент Макрон Америкаттан келем баран биле, а Россия былрын турорсу бопрогун көтөкпүт. Кине Украинага байенне жайыбы бүтүн кеннеттен саңа куттала хуок болуу тас баранын учурдагы архитектуратын, она Россияга тухланар мектеп бопрогун көрөккө барыта диен эппит интервьюга. Хурага бутугунан Байденин ише кепсен туралдырыхы, Европага хастагылына өттүгер ити бар билеге төннөк бүтүн сөп эңин деспиттер. Крым, Украина, Кыргызстан, деген бәйті бұхарық тақтен бол бұд, онтан Европалар бейге күттала хоқ болу бұдын бұхарсық тақ бұд деспетті. Бағаға рейтті сұрналыстыра құрып бұттырынан Макрон әтейтін Балтика ұдарыстывалара Литва, Латвия, Эстония, онтан Словакия, онна Польша боланнар бұтар бұттар. Чехет инне күттіс бұтын күттіс батаған әсі білбеттер әбіт. Утарса бұттен исқоғанлық документу чехиялар оңыраннар әте Балтикаларғы ғытыла бұттар. Буннине Евросоюз стажерларга тоено борел ити вопроху жүллемекке ити арыйе дедебит маңнай Украина мектебин баарсакка эң дебите биллер. Аны бегаме Латвия, Литва, Польша онна Эстония боланнар арасыя атылыр угурдутун онна ахын өлүн таска атылыры бапсар тугунан санкциялары ондан калдырыкка ден. Этиммиттер бутугунан политика хурияр. Сурага арасийская пропаганда итни туханыя дебиттерүхү жа жабы дияққа жазаган ойдулар Африка ойдулар атчыкты олдыр онтон бу жоммут информационны хериге кайда котторбат туханан хордон олдыр. Бельгия, Германия, Испания, Нидерланды, Португалия, онна Франция оғырдубут онна эти асбут өлбүт глобальны ас өл куттала оқ болутугар качиитын бәкке билеллер ону туросалар. Ити жаңы дойдулары атчыктаантан өрүхү яктахтен токолулар. Белги курдук Украина бурдугун морапордуттан таксадагар анал көрдөр оңорон турабыт. Бийи жомбуту нослубия быхытынан ити бэбит оңорон бурдук себет оордубут эмие көңүл барыктах ону турай дахман ден туросалар. Холбогта атнасылар тоеннора гүттери шеме итини эреннелен онну өйөн турар. Ону ити Балтикалар бут онна Польшалар коммунаандан жа утарса олоролдор. Урут тепитим курдук кыржаас Европа онна млада европейстер эдер европейстер ден аксы бар. Урут биле илинги Варшавскай доорга кире хаджы дойдулар нар арасыяны утары үлелиллер, утары жүлөнөлөр же тоганник болары. Эти Балтика ударстылары онна Польша урут арасыя империятыгар кире хаджы буттара. Тынча төс оню сулла харишкай онна реверскай губерниялар өскәлтәди Балтиканы бар. Польша эмие Наполеон рейтингеннеттен Царство Польское дейін аттанан бір үйіні бұға арасыяға керен олар бұда. Олеген тип Польша, онна Балтикалар ұлыған психологическай травмалақтар дейін әтекпін бағарабын, келінер ханаларғар арасыя қаған бағарар қам батты атағасты өхі. Олеген тіндік батчаңға дере өхіргені сылжалар. Құтықтырын етін еңінкен әтелдер. Аныңызки беріге көрші өққа дере.